Kugira nk'oku twatensa tweshemeza ahari eizooba eryo ahakuba ndi proud ahabw'okugira nkazaarwa eizooba eryo. Mbwenu hati ahi nanywera soda omu meeting aha party niho ndategyereza ak'okunywa akaitu? Aha meeting nanka aha gundi aha birthday aha party sente nizikuba ziriho nitukurya. Then hati nikyo nikimanyisa ngu enkoko tuziiheho aha bajeti. Excuse me guys, let me come back. Okay. Akaana kakafunamu kiine orusente ebiro ebi. Noma iwe birthday kubanza kugikorera meeting okatumisa ebyokunywa. Shana nakuba agenda. Kwonka nitubaasa kumukwatira. Of course omuntu nomukwatiraho kurugiirira ahu ayemereire. Ekyokurya kya Murema yatunywesa bunywesa. Anga wane wona iwe tosiima. Ashiwe nonda kurya Aha kangahi? birthday yaija nakutuha ekyokurya. Tihariho kumukwatiraho omuntu obu oija oza kukora embaga oba otakwebaasa. Noba noyebaasa kwonka na n'emikono neyetaagisa. Weeza. Ah, just naineho ka meeting ka bd hati obaire noyenda nkuteeremu shi obaire nokwija ota? Ah, it's fine wenda noncontributingira nabwo waaba otatendingire meeting you can contribute also. Waara waabura kwija. Ani iwe then nasitamisa abantu n'okuntebeza orugambo rwona nimba ntonyiniire rwingi rwona n'okuruntebeza rwona niruhwayo. Bambi webare n'okundamutsya. Kare bye. Hasi yokutunaga omu meeting eri eyawe. Nyine ka friend kangye nako ka nikampuza n'okumpuza nangwa. Next time abantu obahe ekitiinisa. Abi kiine oku mukukora ebintu Okweta byanyu. abantu nobaha ekitiinisa. Haza mbwenu esimu ei naanimpickinga eri ey'omutaano. Ah. Okay. Obundi tukaabona ak'okurya. Yaaba nimpurira omunda oku nihatogota. Haza actually reka mbakozese na order babaheereze n'emere tuze kuri tufune ka kyamushana. Tinabagambira esimu ei naanikwata yo etakaba eya sitera. Tugyende. Moze. Tugyende. Ekikuru Wagamba bakore ekyo hati order. ebindi tube tuririire. Moze. Ababiiki nobamanya. Obwe na Nitrogen nawe yagyenda nayiruka yakurya aha sente zeye kandi nezeye nezeye yashwara. Ebinyobwa obirye omuka ogaruke obirye n'aha meeting. Nyowe waaba noogira ngu n'ebyokurya na niimanya ngu n'enyama. Aha nanka egi aha bd eryo eizooba ryenyine waaba otagira eki waarya. Ou waareebire niwe mwana. Nangwa naamara kurya. Orekire weena. Manya ku baba nibarya tibarya. Omubaasiima niiwe ou naareeba. Osiime osiime entura dahi dahi. Kasita yaataho omunda na n'ezi baazimpeera aha simu bahika nibazimpeera aha simu nantakuma ntiine kuzipendinga. Banza orye reero nyowe. Abantu nibamara kuteeka gye. Wakashura ekinyeebwa. Bantu mwebare. Kare nyabo. Omuntu n'akatuutu kaza. Nindeeba nazibiikire nka. Ezi twareebire n'ezi naatorotoora. Naanye obu naija naanye n'emitwaro ebiri z'okunywa akasoda. Kwonka tinkuzireeba. Washi ningira nti naatorotoora esente zangye. Nyowe nkore ki nkore ki nka hati?